Hi, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus nyob rau Messi Channel yom. Hnub no kuv xav los share me ntsis rau peb sawv daws tau paub me ntsis yom, hais tias xws mus tias hnub no yus yeej muaj hauj lwm ua yus lawm, tsis hais yus ua ในครู los yog tias yus yuav ua hauj lwm nrog เอกชน ua hauj lwm ราชการ los yog hais tias hnub no yus haj tseem yog ib tug me nyuam นักเรียน kawm ntawv nyob ม.ต้น ม.ปลาย los yog tias เป็นนักศึกษา no xav, tiam sis mas tej thaum yom muaj tej tug nws kuj txawj txawj has nyiaj ntawm nws tus kheej lawm thiab, tiam sis mas muaj tej tug na nws kuj tseem tsis tau muaj lub tswv yim uas yog yuav has nyiaj li cas no, los yog tej thaum tej tug nws twb kuv yeej xav ua yam no kawg tab sis mas รู้สึก tias kuv tsis tau พร้อม los yog tias kuv yeej tsis tau npaj txhij li vim tias kuv tsis muaj nyiaj uas yuav ib thooj nyiaj los yog ib pob nyiaj uas yog yuav los ลงทุน yam no yam tod, yam no yog yam uas kuv nyiam tshaj plaws tiam sis mas kuv ua tsis tau nyuam tua yaj no yom. Piv xam li tias kuv yog ib tug neeg nyiam kho tsheb heev los yog tias kuv xav ua qhov no qhov tod tiam sis mas cas kuv tsis muaj nyiaj ua li no xav. Hnub no kuv xav los share me ntsis kev paub hais txog tias peb yuav sib qhia cas xam los peb cov Hmoob kom no peb lub neej nws zoo dua qub thiab tsis tas li ntawd los ua kom peb vam meej raws luag tej cuag raws luag lwm haiv neeg cuag no xav yom, hais tias peb yuav ua li cas rau peb tus kheej no xav. Hnub no kuv nyuam tua yaj ib qho yooj yim hais tias nws muaj ib อาชีพ na yom, ib อาชีพ uas koj tus kheej สามารถ ua tau dua hais tias koj yeej tsis ลงทุน nyiaj แม้แต่ ib kib เลย. Ok, koj สามารถ ลงทุน nyiaj li ntawm 0 kib. Ok, nws muaj ib อาชีพ uas kuv tus kheej na yom, yog tus uas kuv twb sim ua los lawm thiab tsis tag li ntawd na nws muaj coob coob leej ntau tus uas lawv twb sim ua los lawm. Ces nim no lawv kuj has tau nyiaj, tej tug haj tseem yuav has tau ib hlis no li ntawm li ib ob xees kib xwb, tej tug kuj has tau li ntawm tsib rau xees kib yom, tej tug kuj has tau li ntawm เป็นล้าน เป็น ob peb lab เป็น plaub tsib lab ก็แล้วแต่ yom. No nws yog nyob ntawm ความสามารถ ntawm tej tug tib neeg tiam sis mas lawv caj hais tias nws ua yam uas zoo yam qhov kuv yuav hais tom ntej no mus na yom, hais tias ok, tsis hais hnub no koj yuav yog tub kawm ntaub kawm ntawv มัธยม อุดม, koj yuav yog ib tug niam tsev zoo yam li kuv los yog hais tias koj yuav yog ib tug แม่ค้าแม่ขาย นั่งตลาดตะลี, koj yuav yog ib tug ทหาร ตำรวจ, koj yuav yog ib tug ในครู ก็แล้วแต่ yom, ua hauj lwm dab tsi los tau tag nrho na. Xws li yog peb ua tej yam es peb รู้สึก tias yus twb niaj hnub ua lawm tab sis mas cas yus has tsis laib nyiaj qhov twg los li ne, yus tsis paub tias xyov yuav ua cas no. Kuv xav los share me ntsis rau peb yom, xws li yog tias nyob yooj yim no, tej zaum peb txhua leej txhua tus na, yam peb niaj hnub nim no yam peb qhaj tsis tau xws li yog มือถือ uas yog peb lub มือถือ na na nws yog ib yam uas yog tias tseem ceeb tshaj plaws rau peb lub neej. Xws tias hnub no na koj tsis muaj lub มือถือ tuav ntawm tes na รู้สึก tias ua hov nws zoo nkaus li koj tab tom qhaj ib yam dab tsi mus no xav. Es ปกติ na txhua txhua leej txhua tus los yom, yog tias peb tuav มือถือ los na, อันดับแรก peb ua yog dab tsi? Ok, อันดับแรกเลย qheb los Facebook puas yog? อันดับแรกเลย อันดับที่สอง yuav tsum yog saib YouTube, ok, saib YouTube. อันดับที่สาม อาจจะ จับกล้องถ่าย los selfie yom, thaij duab ua si tej ntawd เพื่อโพสต์ yom. Tsis hais peb yuav post duab los tsis post nyob rau Facebook na, ส่วนตัว peb lub sij hawm peb no ต้องการ saib na, ib อาจจะ saib สมมุติ saib Facebook, hnub no kuv no ได้อัปโหลด kuv tau อัปโหลด daim duab no mus lawm, kuv xav ต้องการ mus saib update seb puas muaj tib neeg กดไลค์, yog tias muaj tib neeg กดไลค์ coob kuj zoo siab heev dhia luag ntxhi. Ho yog tias ua cas nws tsis กดไลค์ li ne, กดไลค์ cas hnub no daim duab phaj no twb zoo thiab sab tab sis cas กดไลค์ tsawg los ua rau yus ho nyuaj siab ib zaug no xav yom. Tsis tas li ntawd na, xws li tias yog koj saib Facebook na yom, tsis yog koj saib YouTube na, koj yuav saib li cas? หนัง puas muaj หนัง tawm tshiab ne, ua cas รู้สึก tias xees luj no, xav nrhiav ib zaj nkauj mloog los yog tias saib saib puas muaj tej ภาพ ตลกตลก tsis hais yog ภาพ Hmoob ภาพไทย ภาพ เมกา dab tsi kuj xij no yom. Thiab peb nyiam saib หนัง os tej ntawd yog peb yuav tsum siv มือถืออย่างเดียวเลย yom. tsis hais lub sij hawm koj serious, koj chim, koj zoo siab luag ntxhi los dab tsi koj lab taij lawm, ib hnub no na, peb yuav tsum tuav mus thwm no ntau tshaj plaub tsib zaug puas yog? Hais tias coj los saib check out check in, tsis hais yuav yog YouTube tsis hais Facebook na yom. Hnub no yam uas kuv yuav neb nam rau peb sawv daws paub tias koj yuav ham nyiaj npam xum kib na yom. Ham nyiaj npam xum kib no es dua hais tias koj yuav ham nyiaj tau li cas no xav.